two, three, go. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ po, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ hpaw chiˇ mvuh. Miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ pa taˉ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi dawˇ nyi, ngaˬ hui po yawˇ piˇ laˇ pon maˇ jaˇ. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ haꞈ shaˉ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˆ kuiˬ hk'aw lo dawˇ sha tcuh laˇ ve, Haˍleˍluˇyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ hpaw leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˇyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ hpaw leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ po, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ hpaw chiˇ mvuh. Miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ pa taˉ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi dawˇ nyi, ngaˬ hui po yawˇ piˇ laˇ pon maˇ jaˇ. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ haꞈ shaˉ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˆ kuiˬ hk'aw lo dawˇ sha tcuh laˇ ve, Haˍleˍluˇyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ hpaw leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˇyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ hpaw leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ haꞈ shaˉ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˆ kuiˬ hk'aw lo dawˇ sha tcuh laˇ ve, Haˍleˍluˇyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ hpaw leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˇyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ hpaw leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˇyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ hpaw leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˇyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ hpaw leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ pon puiˉ tuˬ, nawˬ ve k'aw jawˇmehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ laˇ leh, nawˬ ve a loˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ sheˍ. Shehˆ hk'oˆ chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aw jawˇ paˇ lo, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'oˆ leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Nawˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui mawˬ gaˇ ve, nawˬ htaꞈ tiˉ teˇ yanˇ le ngaˬ hui loˍ ve, ngaˬ hui co ha ve mehˆ shiˍ naˍ pawˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, a ciˉ hpaw laˇ. Shehˆ hk'oˆ chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aw jawˇ paˇ lo, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'oˆ leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Shehˆ hk'oˆ chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aw jawˇ paˇ lo, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'oˆ leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Shehˆ hk'oˆ chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aw jawˇ paˇ lo, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'oˆ leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Awˬ ha hpu, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ Teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi geh teˇ geh k'awꞈ cehˇ daꞈ tuˬ, henˇ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shawˉ htaˇ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ le? Maˇ heˆ leh leuˆ k'ai-oˬ leh naˍ, ponˬ laˬ ve teˇ shawˉ htaˇ ngaˬ hui henˇ taˉ ve awˬ lawn lehˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ taˉ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ hpehꞈ ve nawˬ nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpfuhˆ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ a yiˇ g'a k'awꞈ te ve yoˬ. Nawˬ g'a pfuhˇ g'a taˆ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw leh, nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh ga laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e te hpeuꞈ maˍ piˇ leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na-e la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ, venˇbaˆ beˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ pfuhˇ taˍ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai tuˬ ve Liꞈ hpu, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ hui law k'o, awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, kaˉ kiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh, hkeuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ, yaꞈ nyi ti keu leh shawˉ pawˍ g'a g'euꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ti keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ yeˬ yeˬ la leh, awˬ cehˬ uiˍ la leh, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ awˬ yanˇ g'a yehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, paw la ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, laꞈ haˉ paw la leh uiˍ la ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Puiˉ ve cheuˬ ve hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ to hpawˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la leh chaw mawˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ teh leh chi hk'e dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ cuˇ yiˍ cawˬ maˇ la ve htaꞈ pa taw, iˉ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ haˆ haˆ nawꞈ la tuˬ, haˆ haˆ meh la tuˬ, awˬ sheuˉ daꞈ tuˬ, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ te tawˆ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a yehˇ a yehˇ te leh yawˇ hk'aˇ yawˇ meh la ve hk'e le awˬ hkui maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tuˬ htawˇ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ yanˇ tiˍ maˇ hpehꞈ. Iˉ shiˍ maˍ shiˍ ti leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ uiˍ la ve hk'e le, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo htawˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ uiˍ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve htaꞈ uiˍ la ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ laˇ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a toˇ k'ai cawˇ ve awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka nehˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ chi awˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh G'uiˬsha yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka nehˉ 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ shaˍ te shaˍ maˇ la leh, yawˇ hk'e hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na g'a k'oˆ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ chi lehˬ, G'uiˬsha laꞈ haˉ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ la tcuh g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e laꞈ haˉ hpehꞈ la tuˬ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh uiˍ la ve htaꞈ leuˉ leh yawˇ te ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ nyi sheˍ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ laꞈ haˉ tiˉ chaw mawˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ yawˇ maˇ te. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ leh uiˍ la heh la tuˬ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, ka nehˉ 22 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ yuˬ tcuh htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ bawˆ yuˬ tcuh ve maˇ heˆ. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh bawˆ yuˬ tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha lehˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ uiˍ la heh la tuˬ chi awˬ yanˇ chi maw maw g'a yehˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve chi awˬ na-e jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ meuˇ awˬ meuˇ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chaˬ nyi ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ tawˇ g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ, 40 maˇ heˆ k'o 50 pawˆ hk'e teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ henˇ htaˇ, hk'a dehꞈ na g'a leh shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ leuˆ k'ai leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui tawˇ g'a tuˬ, k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ, teˇ hkui teˇ hkui yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˍ piˇ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ ve tawˇ g'a puiˉ ve, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ naiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ yuˬ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ uiˍ la tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ yanˇ g'a yuˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo g'a baˬ taˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve pa taw, awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ g'a hpuˇ laˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve pa taw, chi hk'e ve htaꞈ laꞈ haˉ ngaˬ hui pa leh mehˉ k'ai tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ. Bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, laꞈ haˉ baˬ taˉ tuˬ mehˉ k'ai tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Awˬ yanˇ g'a yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ awˬ tan, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ keu piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ ceuˬ htaꞈ Liꞈ hpu k'oˆ ve, chaw awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, chaw awˬ suhˉ veuꞈ deh ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ hkui, nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, laꞈ haˉ hk'a peu-eˬ pa g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh pa laˇ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a yehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ yanˇ g'a yehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve hk'aw hkanˍ yuˬ maˇ haˆ ve pa taw, awˬ yanˇ g'a yehˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, a shu yawˇ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve htawˇ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve cawˬ ve pa taw haꞈ yuˬ maˇ g'a leh uiˍ la maˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to uiˍ la heh la tuˬ, kawˆ tuˬ kaꞈ cawˬ leh, nyi ma naˬ kuiˬ laiˉ ceuˬ kaꞈ g'a hpfuhˇ tuˬ ve pa taw, awˬ yanˇ g'a yehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tawˇ naˉ hkawˇ yaw leh k'oˆ ve, Peˬ ve pa ve maˇ cawˬ k'o, uiˍ la heh la ve maˇ cawˬ. Sho ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, peˬ la pa la ve maˇ cawˬ. Peˬ la pa la ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, sho ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˉ htaꞈ nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ gaˇ k'o, awˬ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a baˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ to uiˍ la heh la tuˬ chi kaꞈ, ngaˬ hui g'a peˬ g'a pa ve maˇ heˆ k'o, g'a sho ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui peˬ pa ve maˇ k'oˆ, sho ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, cheꞈ naˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh leh uiˍ la heh la gaˇ k'o, nyi ma naˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ, nawˬ ngaˬ hui g'a baˬ taˉ ve yoˬ. A shaꞈ awˬ suhˉ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu te ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi awˬ pon awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka nehˉ 15 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Nawˬ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la chehˇ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ, nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ g'aˇ hteꞈ te jawˬ ve k'o, nawˬ te jawˬ ve awˬ yanˇ piˇ ve hk'e nawˬ cheuˬ la puiˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te jawˬ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh shuˍ daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, chi hk'e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ la tuˬ chi awˬ, ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a yuˬ leh g'a te jawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui chi hk'e te jawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma taˇ kiˍ sheˍ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la heh la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ chi awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha geh teˇ geh pawˇ daꞈ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ g'a hkanˍ caˇ jaw ve hk'e hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh kanˉ te laˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui yonˍ taˍ cawˇ ve yoˬ. Co ha hpawˇ uiˍ la heh la tuˬ te ve kanˉ htawˇ, go hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ taˆ e ve hk'e, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la ve hk'e, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo htawˇ awˬ meuˇ e awˬ meuˇ e te leh uiˍ la ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ htawˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, uiˍ la vaiˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te ve law k'o, iˉ kaˆ lehˬ awˬ g'uiˬ ceh hpehꞈ leh nuˇ nehˆ lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaꞈ e chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo heh ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ htiˍ paˆ g'a ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo htawˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o uiˍ la heh la leh, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo uiˍ la heh la tuˬ chi lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ na g'a leh g'a shiˍ taˍ ve hk'e, hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui g'a kaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ ve le. Nawˬ awˬ to htaꞈ hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw hui htaꞈ hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ na g'a ve hk'e, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a jiˆ tawˆ e tuˬ, tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh hk'a dehꞈ na yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo uiˍ la tuˬ chi lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ uiˍ la hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve lehˬ, laꞈ haˉ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Awˬ meuˇ e awˬ meuˇ e te leh uiˍ la heh la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ pawˇ daꞈ leh kanˉ te ve k'oˆ ve shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, nyi ma zuhˬ chaweh g'a taˍ leh g'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw, nyi ma luˬ ve, nyi ma zuhˆ ve, beuꞈ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ kiˍ chiˆ mvuhˇ chiˆ kanˉ te ve maˇ heˆ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ kanˉ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui taˇ leunˇ sheˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ yehˇ ve Moˉseˍ htaꞈ nawˬ nyi sheˍ. G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ 80 hk'awꞈ hk'a gaˬ gu te leh yehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ yehˇ tuˬ ve chaw yaˇ htaꞈ awˬ meuˇ e awˬ meuˇ e te gu leh yehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law puiˉ tuˬ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ g'a yawˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ ve taˇ cawˬ piˇ, yeunˇ hkanˍ leh law taˍ cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Haˍbaˍkuˆ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ vaiˇ chaweh kanˉ maˇ te laˇ puiˉ law tehꞈ dawˇ leh nyi ma luˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha Haˍbaˍkuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ lawn chi ve chi beuꞈ laꞈ haˉ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ sheˍ ve pa taw, nawˬ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu taˍ-oꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ haˆ haˆ gaˬ la chehˇ leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ piˇ taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve maw jaˇ ve hk'e hpehꞈ ve htawˇ, nawˬ hk'a dehꞈ law taˍ sheˍ. Ngaˬ tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve hk'e, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ yanˇ htaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hk'a k'oˆ taˍ ve hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ yanˇ g'a yuˬ leh, g'a yeunˇ hkanˍ leh, g'a cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e ceh piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ-a. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ fuiˍ pehˍ leh, teˇ yanˇ le le teˇ hkui le le nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ nawˬ heuˆ gaˇ leh dawˇ law ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ hpu ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yaw ve tawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ leuˉ leh shuˍ daꞈ la leh, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aw hk'a biˇ tawˆ la tuˬ nawˬ sheh yuˬ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi ma vaiˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kiˍ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la heh la leh, nawˬ htaꞈ leuˉ leh shuˍ daꞈ la tuˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh, hk'a biˇ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw kanˉ te leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ k'awꞈ dawˇ law kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ hpu kuiˬ peuˬ kuiˬ ha hpawˇ yoˬ. Teˇ yanˇ le, ngaˬ awˬ paˉ lo chehˇ laˇ sheˍ. Tuꞈ kaˍ ve awˬ nyi cawˬ hk'e, ha lehˬ ve awˬ nyi htawˇ cawˬ, dawˇ haˍ ve awˬ nyi cawˬ ve hk'e, dawˇ sha ve awˬ nyi htawˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ tuˬ awˬ ceuˬ g'a hpuˇ teˇ yanˇ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ceh g'a va chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'a va chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ k'awꞈ dawˇ law kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ hpu kuiˬ peuˬ kuiˬ ha hpawˇ yoˬ. Teˇ yanˇ le, ngaˬ awˬ paˉ lo chehˇ laˇ sheˍ. Tuꞈ kaˍ ve awˬ nyi cawˬ hk'e, ha lehˬ ve awˬ nyi htawˇ cawˬ, dawˇ haˍ ve awˬ nyi cawˬ ve hk'e, dawˇ sha ve awˬ nyi htawˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ tuˬ awˬ ceuˬ g'a hpuˇ teˇ yanˇ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ceh g'a va chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'a va chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ k'awꞈ dawˇ law kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ hpu kuiˬ peuˬ kuiˬ ha hpawˇ yoˬ. Teˇ yanˇ le, ngaˬ awˬ paˉ lo chehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'a va chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ k'awꞈ dawˇ law kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ hpu kuiˬ peuˬ kuiˬ ha hpawˇ yoˬ. Teˇ yanˇ le, ngaˬ awˬ paˉ lo chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ yanˇ le, ngaˬ awˬ paˉ lo chehˇ laˇ sheˍ. mawꞈ k'aw caˇ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Mvuhˇ naw hk'oˆ nawˬ ve k'aw jaw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ teh taˍ leh, ngaˬ ve baˆ ponˬ tuˬ nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ laˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ nawˬ awˬ suhˍ sheˍ leh, ngaˬ awˬ pon nawˬ a shaꞈ taˍ laˇ peuˬ. Venˇbaˆ venˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaˇ, ngaˬ pon nawˬ shaiˍ laˇ peuˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw, ngaˬ hteˇ cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yawˇ ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha. Nawˬ maˇ chehˇ ve k'o maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ loˍ ve. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yawˇ ngaˬ awˬ hk'aw daꞈ jaˇ, teˇ g'aˇ le nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yawˇ tehꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Laꞈ ka hk'oˆ nawˬ awˬ suhˍ sheˍ leh, ngaˬ awˬ pon nawˬ a shaꞈ taˍ laˇ peuˬ. Venˇbaˆ venˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaˇ, ngaˬ pon nawˬ shaiˍ laˇ peuˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw, ngaˬ hteˇ cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yawˇ ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha. Nawˬ maˇ chehˇ ve k'o maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ loˍ ve. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yawˇ ngaˬ awˬ hk'aw daꞈ jaˇ, teˇ g'aˇ le nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yawˇ tehꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yawˇ ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha. Nawˬ maˇ chehˇ ve k'o maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ loˍ ve. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yawˇ ngaˬ awˬ hk'aw daꞈ jaˇ, teˇ g'aˇ le nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yawˇ tehꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ bon